Il me semble largement mérité. Avec un bon comportement, collectivement, j'ai trouvé qu'on a fait de très bonnes choses. On a su gagner ce match et avec une bonne attitude. Donc je suis très satisfait des 3 points pris. النهارده لعبنا ماتش كويس وجماعيا كنا كويسين، هو شايف ان احنا نستاهل نكسب ويعني وراضي جدا عن اداء الفرقه وشايف ان احنا نستاهل 3 نقط. Moi, je suis tout à fait d'accord avec vous. Ça a été l'objet de la discussion d'avant-match avec les joueurs. C'est-à-dire que j'estime qu'on aurait dû gagner tous nos matchs depuis la reprise. On a eu l'occasion de gagner tous nos matchs. Et on a eu des manques. On a souvent été dans la réaction et pas assez souvent dans l'action dans nos matchs. C'est pour ça que j'ai apprécié le match d'aujourd'hui, parce que je trouve qu'on a bien corrigé ça. On a su démarrer le match très fort et rester très fort tout le match. طبعا يعني كلامك صح، هو كان بيتكلم في النقطه دي مع اللعيبه في المحاضره اللي قبل الماتش على طول. يعني هو كان عامل حسابه او احنا كنا نقدر نكسب الماتشات كلها من اول ما رجعنا من بعد الكورونا، بس ما حصلش. كان عندنا مشكله، عشان كده هو المشكله اتعالجت النهارده، عشان كده هو مبسوط من اداء ماتش النهارده. المشكله ان هي احنا كنا بنشتغل على رد الفعل دايما، كنا بنبدا الماتش وحش وبعد كده نستنى نشوف الخصم هيعمل ايه وبعد كده نبقى عندنا رد فعل. لا، احنا النهارده احنا كنا دخلنا بدانا الماتش جامد وكنا مسيطرين على المباراه ومستحوذين ومكررين مسار المباراة من الأول، عشان كده هو مبسوط من الأداء النهاردة. رياض موح على الملعب، مبروك على المكسب. كنت عايزين نسأل رياض، أخبار مصطفى فتحي الحالة البدنية، هو كان قال قبل كده إن هو بإعداد بدني، الحالة اللي وصل بيها، وأخبار حمزة المسلوسي، هل هو بيتمرن مع الفرقة ولا هو؟ خلينا في المباراة، نسأل عن المباراة. تمام، سؤالين بالفضل. إيدموند كاسون اللي كاسون بدو مصطفى فتحي. Est-ce que Hamza est en train avec le groupe ou pas ? Mostafa continue sa rééducation. Il devrait reprendre l'entraînement collectif dans les jours à venir. Pour Hamza Matouti, il s'entraîne pour l'instant en dehors du groupe. Voilà, pour répondre sur ces deux points. Et après, on est également content que Tchikabala a purgé sa suspension maintenant et sera opérationnel pour le prochain match. طيب عشان يعني يجاوب على النقطتين دول، مصطفى فتحي يعني لسه في التأهيل وهيرجع للتمرين الجماعي مع المجموعة خلال الأيام اللي جاية، وحمزة المسلوسي بيتمرن مش مع المجموعة، بيتمرن لوحده دلوقتي. وبرضه هو عايز يزود، يعني عايز يضيف، يقول إن شيكا هو فرحان جدا إن شيكابالا خلاص الوقفة بتاعه خلص وممكن يلعب معانا من الماتش الجاي. فعاليه هجوميه من لعيبه الزمالك لدرجه ان مفيش ولا فرصه ما بين الثلاث خشبات. ايه اللي انت اتكلمت معانا ما بين الشوطين مع اللعيبه؟ خلق فرص تانيه في الشوط الثاني، وليه ما بداش الشوط الاولاني بنفس الاداء بتاع الشوط الثاني؟ تري فور كوم لو ديزيام ميتا اي اون با اي بوكو دو كاس سورتو يا با ان سول تير بوت اون تارجت. Donc, qu'est-ce qui a changé? Qu'est-ce que vous avez dit aujourd'hui? J'ai trouvé qu'on a fait un bon match aujourd'hui. On a eu beaucoup de gâchis, on va dire, dans la dernière passe, mais collectivement, je trouve qu'on a fait un très bon match. On a eu moins d'occasions, mais bon, c'est le dernier match contre Arab Contractor, 25 tirs au but, et ça avait été assez incroyable. Et depuis le début de saison, on s'était créé un nombre d'occasions assez incroyable. Donc, je suis content qu'on arrive à marquer sur coup de pied arrêté, parce qu'on s'en crée beaucoup également de coup de pied arrêté, donc c'est également une très bonne chose. Mais on a joué une équipe qui était bien organisée, une équipe d'MP bien organisée, qui a beaucoup défendu. On les a obligés à beaucoup défendre tout le match, et j'apprécie d'autant plus ce match qu'on a concédé, nous, de notre côté, aucune occasion en 95 minutes. Ouais, je pense qu'on a fait un match dans le global, qui était bien. On n'a pas eu beaucoup de chances, mais يعني جبنا جون من اقل الفرص. يعني عكس الماتش اللي فات، ماتش المقاولين 25 كوره كلها اون تارجت وما دخلش ولا واحده. نفس الكلام من بدايه الموسم، بنضيع كتير، بنوصل كتير للجون وبنضيع كتير. الماتش ده ما وصلناش كتير، ما خلقناش فرص كتيره، يعني ما فيش كور كتير راحت اون تارجت، بس جبنا جون، وخصوصا من كوره ثابته عشان احنا بنشتغل عليها. فهو مبسوط ان احنا جبنا جون من كوره ثابته. كمان برده بنلعب فرقه انبي، فرقه دفاعيا قويه وفرقه منظمه جدا، فالماتش برده ما كانش سهل. النهارده طارق حامد خد انذار ثالث ومش هيكون موجود في ماتش بيراميدز، هل محمد حسن جاهز ان يكون بيلعب مكان طارق حامد، ولا مستر كارتيرون ممكن يكون بيلعب؟
بيفكر لاعب حد تاني زي احمد سيد زيزو او محمد عبد الغني او اي لاعب غير محمد حسن. Il était acquis après 3ème carton jaune, il ne serait pas impressionné pour le match de Bayern parce que Mohamed Hassan est prêt physiquement pour jouer, ce qui est gris, ou il y a d'autres choix comme Zizou ou Abdelrahman. Oui, c'est vrai que l'absence d'un joueur comme Tarek est toujours préjudiciable. Maintenant, ça fait partie, sur l'ensemble d'une saison, ça fait partie des aléas, il faut l'accepter. Ensuite, on a Mohamed me paraît trop juste pour démarrer face à Pyramide, pour être très honnête avec vous. Mais on a effectivement d'autres joueurs qui peuvent venir au milieu de terrain ou faire un bon match dans cette position-là. طبعا يعني من طارق موقوف الماتش الجاي دي نقطه ضعف هتبقى نقطه ضعف بالنسبه لنا بس احنا لازم نتعامل مع الموقف ان ده بيحصل كتير في الموسم لعيبه كتير بتتوقف من الثلاث انذارات واحنا عندنا لعيبه كتير موجوده كويسه محمد حسن لسه ما وصلش للجاهزيه البدنيه 100% بعد الاصابه فهو لسه ما يقدرش يكرر دلوقتي وفي حلول تانية برضو موجوده فهو لسه ما يقدرش يكرر دلوقتي كلام الحقيقه هادئ جدا من كارتيرون وكلام